Ukuba ubuyile ecaweni, le cawa siyenzele wena. Ukuba khange uye ecaweni, le cawa siyenzela wena ingakumbi. Cawa yabantu abangacawiyo le. Siyaqala ke ngoku. Cawa yabantu abangacawiyo iyaqala namhlanje. Naseofisini yakho uThixo ukhona. Ukhona nasendlini yakho, ukhona nasemotweni yakho, ukhona nasegadini, ukhona nakule ndawo uthi wena yindawo engafanelekanga aba bantu balala koopayipi. Ukhona kulaa phayiphi uThixo. Mkhonze ngoba le yicawa yabantu abangacawiyo. Mkhonze ngoba le yicawa yabantu abangacawiyo. Sithabatha ithuba sebulise kumntu wonke osibukeleyo kwiindawo zonke enisibukeleni kuzo. Sibulise kumntu wonke osimameleyo kwiindawo zonke enisimameleni kuzo. Igama lam ndinguSihle Bonani, andihambi ndedwa, ndihamba nalo mkhonzi. Masibulise koomama, oobhuti, oosisi nakubo abantwana besikolo secawe nakuye wonke ke umntu osimameleyo namhlanje. Ndibulise ngakumbi ulutsha laseRhabe, apho khona bendivala khona inkomfa bawo. Apho bendivala khona Ayipheli le inkomfa. nkomfa. Ayipheli le nkomfa. Sibulise ke kuni, nakuye wonke umntu oqalayo ukusijoyina, sithi wamkelekile kwicawe yabantu abangacawiyo. Uhleli noAnele wakaMnguni kude ke yoba lelaa xesha lokuphuma kwenkonzo. Oh, hayi ke siyabulela bawo. Le nkonzo ke bawo, ngokohlukileyo ndicela nje uyidedicate khona umhlobo wam, bendifunda naye ngapha eWalter Sisulu University. Safunda ke zonke izinto besizifunda. Uye wasishiya ke bawo, uye wasishiya. Sifuna nje ukugqithisa loo mazwi kwifemeli yakhe, sithi akuhlanga lungehliyo. Abazalwane ke okanye i-co-students ze-chemistry, zizama ke ukuba maziye apho. I think kule veki zayo ngoMgqibelo sabe siyombeka ke uSiphelele wakwaNanto. Sicela uxolo kwifemeli yakhe, uThixo abe kunye nani. Bawo, ingangathi senza inkonzo yemiphanga bawo. Ngoba nam izolo ndiva kusithiwa omnye ubawo, ngokuya ndandiyokwenza i-practicals ngapha eMatatiele. Alfred Nzo, ndadibana ke nalo bawo ufungile uDuba, kuthiwa usandulele. Naye ke asikalazi ke usuku ayothi abekwe ngalo, kodwa ke kukuthi nje ngxe kwalasapho nakwizihlobo ezalamane, ngoba ifike yasixhela bawo. Ewe, bawo, njalo, akumandanga njalo, bawo. Kushiywa ngulowo umthandayo, nangona siyazi ukuthi sonke siyakunduluka, kodwa ke xa lifikile ithuba akube mnandi ngoba simqhelile kwaye siyamazi umntu. Ewe, bawo, masivule ke inkonzo yethu yanamhlanje ngomthandazo. Masithandazeni ke. Yise wenkosi yethu nguYesu Krestu, Thixo wethu olungileyo, Thixo onamandla wonke, Thixo ozizinto zonke kuthi. Siza phambi kobuso bakho, Thixo wethu olungileyo, siza phambi kwetrone yakho, Thixo wethu onamandla amakhulu, Thixo obaligqange, Thixo wethu olungileyo lomlilo, Thixo ebusuku, Thixo onamandla amakhulu, oba Thixo wethu olungileyo obalilifu, Thixo wethu onamandla amakhulu emini, Thixo wethu olungileyo kwenzela ukuthi singatshiswa lilanga, Thixo wethu Nkosi yam. olungileyo, Thixo wethu uthi uDavide, Thixo wethu olungileyo xa ethetha nawe, wena unguYehova, ungumalusi wakhe, Thixo wethu olungileyo. Athi umculi, Thixo wethu olungileyo, Nkosi yam. Thixo namandla amakhulu, sisihlangu sam, Thixo wethu olungileyo, Thixo wethu olungileyo ezintsweleni zethu, Thixo wethu olungileyo ubonakala, Thixo wethu olungileyo ufitha ncakasana ezingxakini zethu, Thixo wethu Nkosi yam. olungileyo, Thixo namandla amakhulu. Siza kuwe ke Thixo wethu olungileyo, asimbonanga Thixo wethu olungileyo, uThixo onokufaniswa nawe, Thixo Awu, wethu akekho olungileyo, Thixo. Thixo namandla amakhulu, kwaye Thixo wethu olungileyo akasoze abekho lide lipheliswe eliphakade. Thixo wethu olungileyo, Thixo wethu olungileyo, bazamile Thixo wethu olungileyo kumathafa aseDure, Thixo wethu olungileyo, kodwa Thixo wethu olungileyo bafana mthanyana, Thixo wethu olungileyo. Le nto Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu, Sithi akekho omnye uThixo esinokumkhonza, ngoba Thixo wethu olungileyo, sivile ukubana Thixo wethu olungileyo ububathwela abantu, Thixo wethu olungileyo, ubathele okhokho bethu, Thixo wethu olungileyo, wathwala Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu, oomakhulu nootamkhulu bethu, Thixo wethu olungileyo, awonelanga Thixo wethu olungileyo, Thixo wethu olungileyo, wathwala abazali bethu, Thixo wethu olungileyo. Ngoku Thixo olungileyo uthwale thina, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu, zange washiya nomzuzwana, Thixo wethu olungileyo, isuke ibe sithi Thixo wethu olungileyo abakushiyayo. Loo nto Thixo wethu kubonakalisa ukubana uthembekile wena, Thixo wethu olungileyo, kwaye Thixo wethu olungileyo awulityesheli oluthethileyo, Thixo wethu, awuyondoda wena, Thixo wethu okulungileyo uba mawuxoke, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu, Thixo wethu olungileyo, siza phambi kobuso bakho, Thixo wethu olungileyo, sixhelekile, Thixo wethu olungileyo, ngokushiywa zizihlobo, Thixo wethu olungileyo, ngokushiywa ngabo sibathandayo, Thixo wethu olungileyo, siza phambi kobuso bakho, Thixo wethu olungileyo, siza phambi kobuso bakho, Thixo wethu olungileyo, ngoba uthi wena masize kuwe, Thixo wethu olungileyo, ngoba usikhathalele, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu, sosula inyembezi, Thixo wethu olungileyo, wosule nabanye, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu, mhlawumbi Thixo wethu olungileyo, abanye Thixo wethu olungileyo abaleliswa yile meko, Thixo wethu olungileyo, kodwa Thixo wethu olungileyo, wena uyayazi, Thixo wethu olungileyo, izidingo zabo, Thixo wethu olungileyo. Bonakala ke Thixo wethu njengoThixo, Thixo wethu olungileyo, ulungise Thixo wethu apho kungalunganga khona, Thixo wethu olungileyo, ubophe Thixo wethu olungileyo apho kufuneka kuboshwe khona, Thixo namandla amakhulu, untlantlatha amadolo kwabo, Thixo wethu olungileyo, babonakala betyhafa endleleni, Thixo wethu namandla amakhulu. Siza ke phambi kobuso bakho, Thixo wethu namandla amakhulu, sibulela Thixo wethu iinceba zakho, Thixo wethu olungileyo, sithi Thixo namandla amakhulu, udumo, imbeko, Thixo wethu olungileyo zezakho, ngoKristu Nkosi yethu. Amen. Amen. Bawo wethu osezulwini, maliphathwe ngokungcwele igama lakho, ubukumkani bakho mabufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengoba. Ukuba ke usandusijoyina, siyakwamkela kwicawa yabantu abangacawiyo. Sibulele bawo ngokuba usivulele inkonzo yethu yanamhlanje. Ndiyabona ke bawo into yokuba ingqele isithe chu. Ndiyabona ingqele isithe chu bawo. Ukuba usengqeleni nawe, molo man, molo man. uThixo akusikelele kuloo ndawo kuyo. Uba usengqeleni nawe ufana nathi, not indawo. Uba uyagodola. Ndiyakubona bawo, uzithe gusha bawo. Hey bawo, kuyanyanzeleka bawo. Sizithi gusha. Sizithi gusha bawo, kuzolunga. Ndiyabona nawe into yokuba uthe chupha kweziya zasekhonferensini. Abantu bayanceda bazalwane, xa uya ekhonferensini ziba khona amaqithiqithi oye uwafumane. Kodwa ke bawo siyicela abantu, sicela abantu abangekamcofu subscribe, sicela abantu abangekamcofu subscribe, sicele naba babini bawo bebemcofile usubscribe wabo baphinda bamthatha. Bazalwane, uxolweni man, le nto siyithethileyo yabangela into abantu baxuthe usubscribe bawo. Uxolweni bazalwane, phinda nicofe abasubscribe. Umnikelo wenu uyavakala, uyavakala ulwamvila lomnikelo oxuthiweyo. We withdraw from what? Kodwa uba ukamcofu like, sicela uzicofe like, uzicofe no share, ungalibali nocofa i-notification bell. Kodwa ke okubalulekileyo uzuthi xa udibana nomntu, noba kusecaweni mhlawumbi, nokuba ke kusesitratweni, kodwa xa nixoxa, xa nize nigileke into yokuba kufuneke kuyiwe enkonzweni, ningalibali into yokuba icawa yabantu abangacawiyo iyaqala ngentsimbi yesihlanu ngecawa, rhoqo. Siku-episode number 35 ku-season 2. Kusho ukuthi ke nabantu abaninzi besihamba sonke siyabulela le ndlela isahambeka. Bawo, siza kuya emazweni ke ngoku, abantu ze basilinde phi? Bawo, ndifuna ukuthi bisithi kuthiwa umgomo, nasemveni kweminyaka e40 uhambo lusaqhubeka. Ifumaneka kulaa ncwadi yeDeuteronomy ke, isahluko sesiya sesibhozo ivesi yesibini. Ndifuna ukuthi ke nasemveni kwaba bantu balahlekileyo uhambo lusaqhubeka. Sifumaneka ke bawo namhlanje kule ncwadi kaMvangeli uMateyu, isahluko sesiya sesixhenxe, ivesi leya yesixhenxe. 7:7. 7:7. uMateyu chapter 7 verse 7. Sawufumana ke emveni kwale ingoma. Masifumane ke ilizwi lethu libhaliwe kwincwadi kaMateyu ngesahluko sesixhenxe kwivesi yesixhenxe phantsi kwesihloko esithi ukuthandaza okuzingisileyo. Mateyu chapter 7 verse 7, ukuthandaza okuzingisileyo. Ifundeka ke ngolu hlobo: Celani nophiwa, funani nofumana, nkqonkqozani novulelwa, kuba wonke umntu ocelayo uyazuza, nalowo ufunayo uyafumana, nalowo unkqonkqozayo uyavulelwa. Nguwuphi na umntu kuni ongathi ukuba unyana wakhe uthe wacela isonka amnike ilitye, athi akuba uthe wacela intlanzi amnike inyoka? Ukuba ngoko nina nikhohlakele nje, niyakwazi ukubapha abantwana benu izipho ezilungileyo, wobeka phi na yena uYihlo osemazulwini ukugqithisela ngokubapha okulungileyo abo bamcelayo? Zonke izinto ngoko enisukuba bangazenza abantu kuni, yenzani ezikwanjalo nani kubo, kuba oko kungumthetho nabaprofeti. Eli lilizwi leNkosi. Inkosi mayisikelele ukufunda kwelizwi layo ngoYesu Kristu iNkosi yethu ngoku naphakade. Amen. Amen. Yeah. Nkosi, ndithembe wena, mandingaze ndidaniswe. Samkele ke umntu osandula ukusijoyina. Nifika silapha kule ncwadi kaMateyu ngesahluko sesixhenxe ngevesi yesixhenxe. Celani nophiwa, funani nofumana. Bawo, sisemveni konyaka. Awu Nkosi. Emva kwesasiqendu sasicenga urhulumente. Apho sasiye sayirebrenda nenkqubo sathi yicawa yabantu abangaphangeliyo. Umqulunqi ke wenkqubo andazi nokuba ngoku besiphathela le vesi ibikhona loo nto engqondweni yakhe, kodwa le vesi ndicingisa loo nto ndiyokuba kusemveni konyaka. Awu Nkosi yam. Silwe norhulumente, sisithi abantu abaphangeli. Ingathi sasisithi uzundikhumbule xa ufika esihlalweni sakho. Ewe ba. Ingathi silungiselela ii-elections ezisandusuka kuzo. Kodwa ngokubawo emveni kwazo zonke ezo nto, emveni kwesiqendu esiya sethu, emveni kwee-elections eziya sisandosuka kuzo, abantu, ingakumbi abantu bakuthi, basaswele. Abantu, ingakumbi abantu bakuthi, akabinawo umsebenzi. Abantu bakuthi basasokola. Loo nto idala ukuphela kwethemba. Awu Nkosi yam. Loo nto idala ukuncama. Ngoba zonke izinto ekuthiwa ziyadingeka, abantu banazo. Awu Nkosi. Kuthiwe nantsi iposti ngapha idinga umntu onebanga leshumi. Abantu banazo ezo nto, kodwa ingathi kusavalelekile. Siphezu kwentaba ke ngoku. uYesu uxoxa nabafundi bakhe okanye ufundisa abafundi bakhe. Emveni kokunyuka intaba, akubona isihlwele, ahlala apha entabeni, basondela abantu bakhe bazokumamela. Zininzi ke ezi zifundo ebezifundisa apha kubafundi bakhe. Ezinye zithetha ngamalizo nokuzila ukudla, ezinye zithetha ngongagwebi abanye abantu, ezinye zithetha ngokukhangela ubutyebi basezulwini. Kodwa apha ngoku sekuzikiseni ukuthandaza, ngoba akho amathuba apho izinto zingenzeki khona. Akho amathuba apho ngenxa yokungenzeki kwezinto kuphela isidima emntwini. Awu Nkosi yam. Utata okanye ubhuti, kuphele ubutata, kuphele ububhuti, ngoba akukho nto anayo. Kunqaba intlonipho ngoba umntu akukho nto azanayo endlini. Idala uchuku phakathi kwabantu ngoba izinto ezikhoyo zincinci, azilingani nabantu aba bakhoyo endlini. Ukuswela kudale uqhekeko. Ewe, Nkosi yam. Kubantu ebekumela bayabambisana ngoba kuthi kwakuba nzima kudingeke into yokuba abantu mababambisane, bantwana bahle bakaThixo. Ngoku ekulahlekeni kwezinto, bazalwane abathandwa lilizwi leNkosi, ngoku ekusweleni kwethu kuye kubonakale okuphela kwethemba. Bantwana bahle bakaThixo, yintoni endingayenzanga, bazalwane bam abathandwa yiNkosi? Yintoni endingayifunanga okanye yeyiphi indlela endingayihambanga? Zonke izinto ingathi zindiguqukele. Bantwana bahle bakaThixo, ingangathi uYesu apha ubona abantu abanjalo. Bantwana bahle bakaThixo, abantu bathi bakufikelela kwezo nto okanye kwezo ngcinga, mfo kaMnguni, umntu abhekele, ahlale phantsi, asonge izandla. Kudala kakade ndizama, kho nto ilungayo. Ngoku kunceda ntoni into yokuba ndithi ndakuva into yokuba ingathi khona into eshukumayo, ndithi nditsazise indlebe ndimamele loo nto? Bantwana bahle bakaThixo, ngoba izinto zam ezi azilungi, kodwa uYesu ubona loo nto apha. Bantwana bahle bakaThixo, ingangathi uyacenga uYesu apha. Bantwana bahle bakaThixo, ingangathi uyakuqonda nokukhohlakala kwabantu. Bantwana bahle bakaThixo, nikhohlakele ninje, nina niyabanika abantwana benu izinto ezilungileyo. Bantwana bahle bakaThixo, ingangathi le nto uYesu uyabona, bazalwane bam, imithandazo esezintliziyweni. Bantwana bahle bakaThixo, iphela ingangathi kukho irabha emane icima. Bantwana bahle bakaThixo, laa mthandazo wawuthandaza kwiminyaka emihlanu emidlulileyo ingangathi iyaphela ngoku. Kodwa bantwana bahle bakaThixo, kumiwe kuthiwa cela uzaphiwa. Bantwana bahle bakaThixo, ewe ungaboni izinto ezingenzeki, kodwa qhubeka ucele uzophiwa. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba lona ihlabathi ewe likhohlakele, kodwa abantu baye bathi kwakunkqonkqozwa bavule. Bantwana bahle bakaThixo, mhlambi kudinga into yokuba uqhubeke unkqonkqoze ngakumbi. Bantwana bahle bakaThixo, uthi wawubona into yokuba ingangathi le ndlela ivuleke okanye elicango alivuleki, kudala unkqonkqoza. Xa kufikelela loo nto yokuba mawuyeke, qhubeka unkqonkqoze, ngoba mhlambi kusondele ixesha lokuba uzawuvulelwa ngoku. Bantwana bahle bakaThixo, ewe simbonile urhulumente, kunjalo nje simbonile nabantu bengenzi ngendlela esifuna ngayo. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa loo nto mayingayenzi into yokuba uhlale phantsi uphelelwe lithemba. Bantwana bahle bakaThixo, loo nto ithi qhubeka ucela, kunjalo nje qhubeka ufuna. Bantwana bahle bakaThixo, ufike abantu mfokaMnguni bengasathethisani. Bantwana bahle bakaThixo, ubani wandiphakamela, ndandidinga akandibona. Bantwana bahle bakaThixo, omnye othuka into yokuba kutheni ubani engasandithethisi nje. Mfondini, kwathini wena zange undibone into yokuba ndiswele, hayi kodwa zange ucele. Bantwana bahle bakaThixo, mhlawumbi izinto zivaleka nje, kufikelele ithuba lokuba uthi wena kudingeka into yokuba mawukhuphe into ngomlomo, uchaze into oyifunayo, usikucinga into yokuba abantu mhlawumbi kufuneke bayazi into yokuba udinga ntoni. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa namhlanje sizokufundisa into yokuba xa kufuneke sivule umlomo sichaze into esiyidingayo. Cela uza kuphiwa. Bazalwane, kudala sinkqonkqoza, kodwa masiqhubeke nonkqonkqoza. Bantwana bahle bakaThixo, bazalwane, kudala sifuna, kodwa aside sifumane. Kodwa namhlanje masiqhubeke nokufuna. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba umzingisi badla ngotsho abantu abakwazi uthetha akanashwa. Bantwana bahle bakaThixo, ngoko kuyadingeka into yokuba sithi sisiwa ngamadolo endleleni, sizame Siyaphakama nokuba siyakhasa, kodwa sizama indlela eya phambili, bantwana bahle bakaThixo, ngoba umnqweno wethu kukuzingisa emthandazweni. Bantwana bahle bakaThixo, mhlawumbi ungangalungelwa thina fokamnguni ngeli xesha, kodwa kukho isizukulwana esizemva kwethu, bantwana bahle bakaThixo. Ukuba sinoyeka uthandaza, bantwana bahle bakaThixo, ukuba sinoyeka ukucela kuThixo, mhlawumbi isizukulwana esizemva kwethu singaba kanti le nto siyicinga into yokuba isicinezele namhlanje ingababulala bona, bantwana bahle bakaThixo. Ewe, ukucinezeleka kona sicinezelekile, bazalwane bam abathandwa yinkosi, kodwa asikabhubhi, kunjalo nje asikafi ngenxa yobunzima obuphezu kwamagxa ethu. Ithi loo nto sisakwazi ukuphefumla, masingayeki ukufuna, bantwana bahle bakaThixo. Sisakwazi ukuthetha, bazalwane bam, masingayeki ukucela, bantwana bahle bakaThixo, ngoba ukulunga kwezinto kudinga apha kuthi into yokuba sifune. Kunjalo nje sakubona umnyango uvaliwe, sinkqonkqoze ukuze sizovulelwa ngoYesu Kristu ngokunangonaphakade. Amen. Amen. Siza kuwe ke ngokubawo. Celani nophiwa. Eyi. Funani nofumana. Nkqonkqozani novulelwa. Mandibulise ke bawo kuye wonke umntu ozinike inxaxheba Awu Nkosi yam. ukuthi abukele, amamele icawe yabantu abangacawiyo. Awu Nkosi yam. Kule ncwadi ke seyifundiwe. Nam ndizokuxoxa ichibi ndithi celani, Celani. funani, nkqonkqozani. Awu Nkosi yam. Kufundiswa ngomthandazo, kufundiswa ngendlela yokuya kuThixo. Awu Nkosi yam. Umthandazo esithi uYesu kwabazalwane emveni kuba kwezi zinto ubuzikhanganyile. Awu Nkosi yam. Kodwa wazoma kule ndawo. Eyi Nkosi yam. Ithi celani, Celani. funani, nkqonkqozani. Nkqonkqozani. Into endiyiqaphelayo apha. Awu Nkosi yam. Uyacela. Ucela mhlawumbi into oyaziyo. Awu Nkosi yam. Kodwa phinde senokufuna. Awu Nkosi yam. Into ongayaziyo. Ewe bawo. Nento ibikulahlekele. Okanye into ekulahlekileyo. Awu Nkosi yam. Kodwa mnye onamandla. Ewe Nkosi yam. Okunika. Ngumnye onamandla okuvula xa unkqonkqoza. Ewe bawo. Akavuli kuba silungile thina. Eyi Nkosi yam. Akavuli kuba singalunganga. Kodwa uvula kuba engumzali wethu. Ewe bawo. Kwaye elungile. Sinayo ke le nto yokucinga ukulunga kwethu. Ewe bawo. Nokungalungi kwethu. Kuko ukunciphisa. Awu Nkosi yam. Okanye ukwandisa amandla. Ewe bawo. Kodwa enguThixo yedwa. Ndifuna ukuthi kulo. Ewe bawo. Kudala ecela. Awu Nkosi yam. Kudala efuna. Ndifuna ukuthi. Ewe Nkosi. Ukunkqonkqoza. Nokufuna. Kudinga ukuthi ube nomonde ekwenzeni. Ewe Nkosi yam. Ube nomonde ekwenzeni. Ngoba ekuceleni kwakho. Ewe bawo. Uyakwazi ukuhlala phantsi. Ewe bawo. Ungenzi into. Ulindele ukuphendulwa umntu. umthandazo wakho. Ewe bawo. Kodwa ekuceleni okanye ekufuneni, ewe Nkosi yam, nasekunkqonkqozeni, idinga ube ngumntu ozomane usithi rhoqo ukhangela. Hey Nkosi yam. Rhoqo ume emnyango unqonqoze. Ewe bawo. Ithi seyingavuli okanye sekungavulwa, uphinde uyokuhlala kude. Ewe Nkosi yam. Uphinde unqonqoze. Uthi sowungayifumani lento. Ewe bawo. Uyikhangelayo okanye uyifunayo. Nkosi yam. Uhlale phantsi. Ukuba kufuneke uhlale phantsi, ukhokhe umoya okanye uphinde uyokuzikisa ukucinga. Ewe Nkosi yam. Uthi ukhokhe xa uphinde ubuya. Ewe bawo. Uphinde uphathelele. Ewe bawo. Uye kulaa ndawo ubukhangela kuyo. Ukhangele, uphakamise namatye. Ewe bawo. Kufuneke ukhangele ngoba awuyanga yokuyithatha lento. Hey bantwana bahle bedinga nakumacango ke okanye kwingcango. Hey Nkosi yam. Siyanqonqoza ngamanye amathuba. Sithi xa sinqonqoza sifike amanye engavalwanga. Ah Nkosi yam. Xa sinqonqoza avuleke, xa singena sifike kungekho nto okanye kungekho bantu. Ewe bawo. Kodwa loo nto ayithi yima apho kuphelele ngobomi bakho. Ewe Nkosi yam. Komnye umnyango bade bathi abantu abakhumshileyo bantwana bahle bedinga ucango ngalinye. Ewe bawo. Bantwana bahle bedinga elibethwa ebusweni bakho okanye elivalekayo phambi kwakho likusondeza ncakasana kweliya liza kuvuleka. Into endizama ke ukuyithetha yonke lento idinga umonde. Bantwana bahle bedinga ngamanye amathuba siza kudinwa. Bantwana bahle bedinga kukufuna. Bantwana bahle bedinga siza kudinwa kukunqonqoza. Bantwana bahle bedinga ngoba akhona amathuba sinqonqoze thina. Bantwana bahle bedinga sinqonqoze thina ibe ngangathi akunqonqozwa. Bantwana bahle bedinga ufike abantu abangapha emsuthweni. Bantwana bahle bedinga bafike bewunyusa. Bantwana bahle bedinga ivolume ungangathi awuvakali wena. Bantwana bahle bedinga uthi xa unqonqoza kube buhlungu nentupha ufune ukuncama ngamanye amathuba, kodwa uyasithembisa uYesu namhlanje. Bantwana bahle bedinga ukubana xa sithe sanqonqoza siza kuvulelwa. Bantwana bahle bedinga loo nto ke. Bantwana bahle bedinga loo nto ke isixelela ukuthi bantwana bahle bedinga masenze loo nto ngomonde, ngoba zonke izinto bantwana bahle bedinga zidinga umonde. Bantwana bahle bedinga zidinga bantwana bahle bedinga ungancami. Bantwana bahle bedinga ngoba imistake yethu bantwana bahle bedinga sinqonqoza kube kanye. Bantwana bahle bedinga sijonge egeyithini sithatha abantu apha. Bantwana bahle bedinga kanti sishiya uncedo lethu, sishiya ukuphendulwa kwemithandazo yethu. Bantwana bahle bedinga sishiya ukuvulelwa kwethu. Bantwana bahle bedinga into endizama ke ukuyithetha ekuzingiseni kwethu ukuthandaza, masibe nomonde. Bantwana bahle bedinga ngoba sisaza kufumana. Bantwana bahle bedinga kwaye sisaza kuvulelwa ekunqonqozeni kwethu, sisaza kucathi asicela ngemithandazo yethu. Bantwana bahle bedinga sisaza kuphendulwa. Hey Qonqozani ke nakuvulela. Ewe bawo. Funani niza kufumana. Funani niza kufumana. Abanye amathuba ekukhangeleni kwethu sikhangela side ibe ngangathi sizolahlekelwa zethu ezi. Sikhangele into Ngamanye amathuba esingayaziyo nokubana sasikhe sanayo, ngoba ekuhambeni kwethuba ngamanye amathuba siyalahlekwa Ewe bawo. Endleleni sithi sihambile umgama, sithi xa sikhangela izinto besiziqakathisiwe nebesizinikiwe azikho ezipokothweni zethu, sikhangele ke bana bahle bedinga, okanye sithi xa sifuna ukusa ingxelo sithi xa sikhangela ezipokothweni zethu akho zinto esinokuthi sifike sizibonakalise ebazalini bethu, sizibonakalise uThixo. Kufuneka ke sijike ngamanye amathuba sibuyele emva, okanye bana bahle bedinga sihlale phantsi sicinge ukubana sinyathele phi na bana bahle bedinga ukuze sizokufika kule ndawo sikuye. I wonder le nto ndiyifunayo ilahleke phi. Bana bahle bedinga ithi kuloo nto bana bahle bedinga ukubana kufuneka kuhlale phantsi urikhole izitepu okhe wazithatha ukuze uzofika kule ndawo ukuyo. Kufuneka wenze loo nto, uhlale phantsi ujonge apho usuka khona. Bana bahle bedinga umhlawumbi le nto ilahlekileyo bana bahle bedinga uyifunayo ilapha eceleni kwakho, ifuna kuqala uzikisise ukucinga. Nkosi yam. Ukuzikisise ke ukucinga ngokuthi uhlale bana bahle bedinga uzile ukudla ngamanye amathuba, uthandaze ngokunyanisekileyo. uThixo ke yena ke uza kubonisa, uza kuvulela amasango onqonqoza kuyo ngoKristu Nkosi yethu. Amen. Amen. Oh. Ngathi ba ubusithi celani, Nkosi yami. Funani, nkqonkqozani. Ngathi ezi zinto bawo zihamba zonke. Nkosi yami. Awukwazi ukukhetha enye uziyeke ezinye. Ukuze umthandazo wakho ufezekiseke zidingeka zontathu izinto. Cela, funa, nkqonkqoza. Xa ndijongile bawo ingathi kubalulekile ingakumbi ukufuna. Nkosi yami. Wawuzazi into yokuba ufuna ntoni, uyazazi into yokuba mawucele ntoni. Nkosi yami. Uyazazi into yokuba mawunkqonkqoze phi. Mhlawumbi siyathandaza asizazi sifunani. Mhlawumbi siyahamba nje asizazi sifunani. Loo nto ibangele sibheke kwicala umoya osisa ngakulo ngoba asizazi sifunani. Abantu bagxothwe ezikolweni baphelelwa yimisebenzi ngenxa yokuba abazi into yokuba mabafuneni. Loo nto ibabangele bangene kwiminyango engafanelekanga ngokuba umntu akazazi ufuna ntoni. Bantwana bahle bakaThixo, omnye mhlawumbi wangena kube sithi ndinqwenela ukuphucula ikhaya lam kwesi sikolo. Bantwana bahle bakaThixo, angene abe phakathi suke into ayifunayo ngenxa yokuba ufike waneetshomi. Kunjalo nje ufike zangangathi ziyamthanda iitshomi zakhe, engqondweni yakhe yasuka into ayifunayo, wangangathi ngoku ufuna ukuthandwa ziitshomi zakhe. Bantwana bahle bakaThixo, ngenxa yokuba ingqondo izawuhamba iye kule ndawo ingangathi ufuna ukuya kuyo, wena ufuna ukuthandwa ziitshomi. Ukuba iitshomi zithi masambe siye kwaphalaphala, uthatha izinto zakho ubheke kwaphalaphala. Bantwana bahle bakaThixo, ukuba zithi asibuyi kule ndawo sikuyo ngenxa yokuba engqondweni yakho into eyifunayo kuthandwa ziitshomi, ungabuyi nawe. Bantwana bahle bakaThixo, athi umntu ozaziyo into yokuba apha ndizele into ethile, umntu ozaziyo into yokuba ufuna ntoni. Bantwana bahle bakaThixo, bafika abantu abaqhela uthandwa bathi hayi mfondini, ukuze ungene kweli lethu iqela kufuneke sihambe siye endaweni ethile. Engqondweni yakhe ithi wena ufuna ukuphucula ikhaya lakho, athi uxolweni madoda, ixolweni into zakuthi andizukwazi ukulunga ngoba wam umnyango endinkqonkqoza kuwo ayinguwo lo nifuna ukunivulela wona. Bantwana bahle bakaThixo, athi naxa kusisa athathe iincwadi zakhe ngokuba ucela imfundo. Bantwana bahle bakaThixo, aqhubeke ngokuba engqondweni yakhe ibethelelekile into ayifunayo. Mhlawumbi bazalwane silahlekwe zizinto esizifunayo. Bantwana bahle bakaThixo, kutheni ukule ndawo kuyo? Kutheni unqwenela ukuphumelela nje? Ewe mfokamnguni, ndifuna ukuba yinto enkulu. Yintoni le nto ikubangela loo nto? Bantwana bahle bakaThixo, ndifuna ukuphumelela. Apha empumelelweni yakho yintoni oyifunayo kahle kahle? Bantwana bahle bakaThixo, mhlawumbi sifikelelwa zizikem nje mfokamnguni, kungenxa yokuba siyazazi sifuna ukuphumelela, sicela impumelelo kodwa asiyazi eyona nto esiyifunayo. Mhlawumbi bazalwane, eyona nto emayibetheleleke engqondweni, uhlala ufuna ntoni wena? Bawo, nalithemba. Awu Nkosi yami. Ukuba wonke umntu ocelayo uyazuza. Awu Nkosi yami. Nalowo ufunayo uyafumana. Awu Nkosi yami. Nalowo unkqonkqozayo Awu Nkosi yami. uyavuleka. Ewe bawo. Bawo, Nalowo awunoncedakala ngoku. Awu Nkosi yam. Kodwa likhona ithemba elithi Awu Nkosi yam. Ukuba ukwazile uThixo ukumnceda. Awu Nkosi yam. Ebecela nalo ufunayo uzawukwazi ukumnceda. Awu Nkosi yam. Nalowa uzawukwazi ukumnceda. Ndizama ukuthi bantwana abahle bedinga nawe. Awu Nkosi yam. Kudala uzama, kudala unqonqoza. Bantwana abahle bedinga abanye bancedakala apha ecaleni kwakho, kodwa nali ithemba uba uThixo ukwazile ukumnceda osecaleni kwakho, nawe liyeza ithuba lokubana akuncede uThixo. Bantwana abahle bedinga ngoba amaxesha ethu akuncedakala awalingani okanye awafani. Bantwana abahle bedinga uzawunceda uThixo lona ancede omnye ngomso, mhlawumbi bantwana abahle bedinga wena uza kunceda kwiveki ezayo. Bantwana abahle bedinga soyeka umhlawumbi ungaphendulwanga namhlanje. Bantwana abahle bedinga soyeka, bantwana abahle bedinga umhlawumbi, bantwana abahle bedinga ufumene i-SMS okanye i-email esithi bantwana abahle bedinga siyakurejecta. Umhlawumbi bantwana abahle bedinga soyeka, bantwana abahle bedinga kuba ungasifumenanga isikolo namhlanje. Ngomso izaba lixesha lakho. Bantwana abahle bedinga umhlawumbi igame yakho ngomso. Bantwana abahle bedinga soyeka umhlawumbi xa uvula etepini ungafumani amanzi. Bantwana abahle bedinga umhlawumbi xa uphinde ubuya, bantwana abahle bedinga uzawafumana. Ewe ndiyavuma, bantwana abahle bedinga ngamanye amathuba, bantwana abahle bedinga siye sithezeke amandla. Bantwana abahle bedinga xa sibona abanye abantu ebesithandaza nabo, bantwana abahle bedinga abanye bantwana abahle bedinga bathandaze emveni kwethu, abanye abantu bathandaze nathi bancedakala, wena awancedakala. Kodwa abantwana abahle bedinga nalithemba ukubana uThixo ukwazile ukuthi lowo ucelayo amnike le nto ayicelayo, nawe bantwana abahle bedinga uzawuncedakala. Bawo, abantu bajonge eyabe miqolo abantu. Oh Nkosi yam. Abantu ngohlohle sakhe abantu. Abantu bafuna kuqale kulungelwe bona. Abantu bakhohlakele ngaloo ndlela, kodwa ekukhohlakeleni kwabantu kufika ithuba apho abantwana bacelayo ebantwini, kodwa abo bantu bekhohlakele benjalo babanika abantwana babo izipho ezilungileyo. Kunjalo nje babanike ezi zinto bazicelayo. Angathi umntwana ecela isonka anikwe ilitye. Bantwana bahle bakaThixo, abantu bengabantu abangalunganga benjalo, bantwana bahle bakaThixo, kodwa akhona amathuba apho abantu bakhe balunge khona. Xa kulunga abantu, bantwana bahle bakaThixo, banike abantwana babo izipho ezilungileyo. Kobekelaphi kuyise okanye kubawo wethu osezulwini. Bantwana bahle bakaThixo, xa umntu athi egqwithiza enjalo akwazi ukwenza okulungileyo, kubekelaphi kwayena mntu ogqibeleleyo esakhe samazi ukusinika okusilungeleyo. Bantwana bahle bakaThixo, mhlawumbi thina asiceli ngokwaneleyo kuThixo. Bantwana bahle bakaThixo, mhlawumbi siyamcingela uThixo, sicinga uThixo ufana nabantu, kodwa uThixo uthando lwakhe lugqitha uthando lwabantu. Bantwana bahle bakaThixo, kunjalo nje ithando lukaThixo alunaziconditions. Bantwana bahle bakaThixo, sele ungumntu onyukunyuku wena, uthi usesonweni, uThixo akuthanda unjalo. Kunjalo nje uThixo xa ekuthanda umamela umthandazo wakho ozingisileyo, umthandazo wakho ogcwele umonde. Bantwana bahle bakaThixo, uThixo xa abantu bathi bekhohlakele bekwazi ukunika abantu, kobekelaphi kuThixo wethu? Kobekelaphi uThixo osemazulwini? Awu Nkosi yam. Thina siyakwazi bawo ukujonga abantu. Awu Nkosi yam. Ngendlela esifuna ukubajonga ngayo. Ewe bawo. Sikwazi umnceda lo. Ey bawo. Ngoba suka Kwilihllu thile. Ewe bawo. Kodwa nokuba indoda Awu, Nkosi yam. okanye umama unentliziyo ekhohlakele kangakanani na, Nkosi yam. kodwa xa kusiza owakhe Hey, Nkosi yam. umntana, umnika, uzama nangantoni na ukuthi amnike le nto Ewe bawo. ayifunayo. Inimba idlale apho. Ewe bawo. Thina ke sanyothulwa okanye sakhutshwa elithulini, senziwa ngokomfanekiso nemfuzo yakhe. Ndifuna ukuthi nathi kudla ngokuthiwa sinayo i-DNA. Awu, Nkosi yam. Hey. Ithi loo nto sonke malungisa okanye singenawo Awu, Nkosi yam. amalungisa kaThixo. Umhlawumbi awuceli nto iphathe Hey, Nkosi yam. Bantwana bahle bedinga, unesicelo esithi, Thixo, ndicela undilungise kule meko ndikuyo. Awu, Nkosi yam. Ndiyanqwenela ukukukhonza. Bantwana bahle bedinga, bavala abantu. Bavala Bantwana bahle abantu. bedinga ngoba babona ukuthi awulili lungisa. Abantu bayayazi ukuthi bantwana bahle bedinga wena uphila lihlobo. Hey, Nkosi Bantwana bahle yam. bedinga, kodwa namhlanje sizawuthi kewubekelaphi Kobekelaphi. kuyihlo osemazulwini. Hey, Nkosi yam. Bantwana bahle bedinga, singakhohlakala thina. Hey, bawo. Bantwana bahle bedinga, bantwana bahle bedinga, singakhohla okanye sikhohlakele Sikhohlakele thina. thina. Bantwana bahle bedinga ngoba sine-conditions. Ewe, Bantwana bahle bawo. bedinga, ebantwini sibajonge ezibhatyini abantu ukuze sibancede. Ligazi lam eli, ayilo gazi lam eli. Bantwana bahle bedinga, lona, bantwana bahle ebendenza into ethile izolo. Bantwana bahle, ubukhe wathi uThixo akanezi-conditions. Awu, Bantwana Nkosi bahle yam. bedinga, emane singamenza izinto, bantwana bahle bedinga, ezimanyukunyeza uThixo. Awu, Bantwana Nkosi yam. bahle bedinga, kodwa xa sisiye kuye, soze sinike ilitye, soze sinike inyoka. Bantwana bahle bedinga ngoba unezixolelo, unenceba egqithise konke ukuqonda. Bantwana bahle bedinga, masiyeke kuThixo. Bantwana bahle bedinga ngentliziyo ezigqobhokileyo, Awu, Nkosi ngentliziyo yam. ezimthandayo uThixo. Bantwana bahle bedinga ngentliziyo ezimlangazelayo uThixo. uThixo uzasinika oko kucelwa ziintliziyo zethu, uza kuvula amacango esingqongqoza kuye, uza kusinika, bantwana bahle bedinga, izinto ezilahlekileyo Ewe, kuthi. bawo. NgoKristu Nkosi yethu. Amen. Amen. Masinikele bawo. Yebo, siyanikela. Siyanikela bawo. Oh bawo, sicela ukuthi wonke umuntu ongeka subscribe subscribe. Themba ukuthi lathu Lathu. Ibilahlekile, Ibuyile, ibuyile bawo, ibuyile bawo. Umuntu ongeka subscribe sicela subscribe, ucofe emveni koko ucofe ulike, jini uphinde ucofe ne-notification kwenzela ukuthi ikukhumbuze. Ah, Nkosi yam. Ungakhomenta ke phaa ezantsi ubulise ke apha kuthi, ungabulisi omnye umntu. Awu, Nkosi Sicela yam. ubulise apha kuthi. Nto nene enye. Oh, Inkonzo. Inkonzo yomlomo bawo, inkonzo yomlomo ibaluleke kakhulu. Kuyo yonke indawo ohamba kuyo, chaza uba icawe yabantu abangacawi iyafumaneka. Ulike bawo, ubaluleke kakhulu bawo, Ubalulekile ulike, bawo. ubaluleke kakhulu bawo. Ulike, unyusa kuthiwa yintoni laa nto, i-algorithm. Yava. Ekwenzela ukuthi uYouTube, ayisasaze ke ngoba le nto Enze umnikelo naye. iyabukelwa, so that le platform izokhula idibane nabantu abafana nawe. Siyanicela ke nicofe ulike. Ulike. Bawo. Ingingqi. Ingingqi bawo. Ingingqi, Oh, bawo. sisengingqini bawo, Ingingqi, bawo. sisengingqini. Ingingqi namhlanje ithi bawo. Ingingqi namhlanje ithi andikwazi ukungakholwa. Endinako akundifanelanga. Kodwa endinako akunawuthathwa mntu. Hayi ukuba zonke izinto zam sezalunga, kodwa kumntu ondim omncinci oku ndikubonayo kuliphupha. Xa ndijonga emva ndiphuphuma imibulelo. Bendinoba kwezona iindawo zimbi, kodwa ndilapha. Ndikwazi nokuguqula ulwimi. My forefathers were not as privileged as I am right now. Ngako oko, xa ndixakiwe ukuba ndiya kweliphi icala, andiphelelwa lithemba ngokuba kukho indlela ezovela. Nangona ndingayazi ukuba izawuvela phi, ndiyaqhubeka nokukhala ngenxa yebuhlungu, kodwa ithemba lisahleli. Ndandikhe ndaseludakeni ngaphambili, andizazi ukuba ndaphuma njani. Nangoku ndiseseludakeni, andizazi ukuba ndizophuma njani. Ndandikhe ndaphuma ngaphambili, ukholo lundibonisa ukuba ndingaphuma nangoku. Sisathandaza sivule amehlo. Ezi zindumiso zengingqi, Zengingqi. kodwa le yicawa yabantu abangacawiyo. Bawo, ndandikhe ndaseludakeni. Awu, Nkosi yam. Ngaphambili. Awu, babenza kushumayela. Ndiyakutsho. Ndithi, ndandikhe Ndaseludakeni. ndaseludakeni. Ngaphambili. Ndandikhe ndaseludakeni. Nawe wawukhe Waseludakeni. waseludakeni. Andizazi ukuba ndaphuma njani. Awu, Nkosi yam. Nangoku Nangoku. ndiseseludakeni. Andizazi ukuba ndizophuma njani. Awu, Nkosi yam. Ndandikhe ndaphuma ngaphambili. Lukholo ke. Nangoku ndingaphuma. Masamkele ufefe bawo. Fefe lenkosi yethu Yesu Kristu, thando likaThixo nobudlelwane bomoya ingcwele bungaphumla kuthi sonke. Idibuye inkosi yethu izolanda ibandla ngoku nangonaphakade. Amen. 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 Ukuba ubuyile ecaweni, le cawa besiyenzele wena. Ukuba khange uye ecaweni, le cawa ingakumbi besiyenzele wena. Masibulele kumntu wonke osibukeleyo kwade kwaleli thuba. Enkosi bazalwane, masidibane kule veki zayo, ngentsimbi yesihlanu, ngecawa. Le icawa yabantu abangacawiyo. Ningalibali ukuthandaza uThixo othandazekayo. Bye bye. Bye bye. Enkosi, siyabulela. Nkosi. Baba yini, baba yini, baba.